Бокс вӑйлисемпе чӑтӑмлисен спорчӗ. Кунта вӑй-хӑват кӑна мар, ҫивӗч ӑс-тӑн, кӑмӑл-туйӑм ҫирӗплӗхӗ те кирлӗ. Бокс перчеткине тӑхӑнма вара кӗҫӗн ӳсӗмри спортсменсем те ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулине бокса кӑмӑллакан, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлакан спортсменсем тӗрлӗ регионтан пухӑнчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хастарсемпе паллашрӗ. Рингра хӗрӳ ҫапӑҫу пырать. Ҫамрӑк спортсменсенчен никамӑн та парӑнас килмест. 12, 13 ҫулхи ӳсӗмри спортсменсем хӑйсен тӗллевӗсем патне ҫирӗп утма хатӗр. Рингра ҫӗнтерме, тӗллеве пурнӑҫлама, тӗрлӗ вӑрттӑнлӑха алла илме вӗсене, паллах, тренерсем вӗрентеҫҫӗ. Ман атьсенчен пӗр ачи кӑҫал декабрь уйӑхӗнче Калининградра международный турнир первым занял. Так. Теприсем сейчас халь тепӗр пилӗк ача тухаҫҫӗ. Ҫав международный турнир, который выиграл, вот вӑл тоже тухать. Ҫӗрпӳ хулинче бокс ӑмӑртӑвӗн Раҫҫей чемпионачӗ 23-мӗш хут иртет. Ҫулсерен ӑна вӑрҫӑ ветеранне Станислав Полищука тата унӑн вӗренекенне Николай Фомина халаллаҫҫӗ. Вӗсен ырӑ ятне упраса хӑварас тӗллевпе ҫулран-ҫул ӑмӑрту вӑй илсе пырать. Станислав Полищук Ҫӗрпӳ районӗнче бокса аталантаракансенчен пӗри пулнӑ. Паянхи кун ҫамрӑксем вӗсенчен тӗслӗх илсе бокс перчеткисене тӑхӑнса кӗлеткепе ҫеҫ мар, чунпа та ҫирӗп пулма хӑнӑхаҫҫӗ. Паян пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Пӗрремӗш вырӑна илмешкӗн эп нумай тренироваться тытаҫ. Пӗрремӗш вырӑншӑн эп питӗ тӑрӑшса пытӑм. Ман тренер пулӑшсах пурчӗ. Тренировкӑсене пропускать туманччӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа пӗрремӗш вырӑн илтӗм. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва ҫӑраллӑ спортсмен сакӑр регионтан ҫитнӗ. Кашни спортсмен ӳсӗмне кура ринга тухать. Чи кӗҫӗннисем 12 ҫулта ҫеҫ пулин те аслисенчен ӑсталӑхпа юлмаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулинче вара бокса аталантарма та майсем ҫителӗклӗ. Пултаруллӑ тренерсем, хастар спортсменсем. Ҫӗрпӳ хулинче ҫакӑн йышши пысӑк ӑмӑрту иртни питӗ кӑмӑллӑ. Ҫӗрпӳсем те бокс спорт тӗсне питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Кирек епле ӑмӑртура та чи маттуррисене, хастаррисене палӑртаҫҫӗ. Кунта ҫитнӗ спортсменсем те тӑван киле йӑлтӑр-ялтӑр медальсемпе, хисеп хучӗсемпе кайӗҫ. Чи пахи вара рингра хӑйсен вӑйне тӗрӗслени тата ҫӗнӗ юлташсемпе паллашса туслӑ хутшӑнусем йӗркелени, палӑртаҫҫӗ хастарсем. Ҫӗрпӳ хулинчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.